Honchon Teron asai keklem kesai oi ajok rat aning kangsamse. Chinthong Sports Association pathirtanglo. Khanari Rengma arong pen Koilamati kacheleng atovar mesen avelang. Ingdeng 11 Golaghat Karbi Fresher Meet ketalon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi, Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Hamren rongsopi Employment Exchange athengno tovar arpong wall kaselam rat aning kedokde chepaklangpon. Honchon Teron pen kaselampon atovar arpong kememe thektik ajok rat pen aning dokde chepaklangpon. Bangso arpong kaselampon along cement sitame kethok pame ave. Lapen cement sitame kipidun kekom ajok non tangte asangti klangsak anpin pusi rong arat pen ningjepon. Sai kachoklemdun atum le cement pinanglang pusita sai kelang abang mate thikadar abang cement pi-o nangne pusi kipupu pusi sai kachongdatdun abang nangkachethandun. Tangte labangso arpong ko-an arjiding doji. Bangso arpong kecheng pen cheklemthu pame nangji pusi rong arat pen chiningripon pado. Hamren pen Rongden Ronghang report. বেট ঢালাই কৰে নে নাই? এইটো সৰু সৰু পাথৰ দি কিনে মাৰিছো না। বেট ঢালাই কৰে নে নাই? নকৰে বুলি কৈছে আপুনি? এইটো ইমান ডাঙৰ ৱাল নহয় না, ইয়াত পাথৰ দি কিনে মছলা মাৰিছো না ভালকে। বেট ঢালিব লাগে নে নাই কওকচোন? লাগে হ'লেও ইয়াততো আমি ডাঙৰকে কিবা মাৰিছো না। এতিয়া পাথৰ দি কিনে ডাঙৰকে মাৰিছো না। উঠনি যি কিবা না, আপোনালোকে কোদাল পৰা চাইছিলে, চেক কৰিছে তো, লাগিলে চেক এইটো কৰিব নাই পাৰে। তো, নাই তো, আমি চেক কৰিছে। চেক কৰক, মানুহ কিবা কৰক, সিহঁতক। নাই, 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 আমি চাইছো। নাই, নাই, চাওক, আকৌ চাওক। চাইছো তো আমি, পুৰা চালে ইয়ালৈকে কিবা কৰা আছে না। হ'ব, মই শান্তি কিনে দেখাই দিম, অলপ দেখাই দিয়কচোন, আহক। Cement ma la-an choklo, la-an pen le pinoi pi ala, masi itum ta chinine dile, masi te labour pinak mati. Masi la-ansi picholo itum ta. Kona asarlo la thikadar? Netum ta chinine Diphu asor pusi pu he. Nangli na asarlo? Diphu asarlo. Diphu asar. Ko-an nanglitum hajira nangpi ke? 400. Chala nanglitum la sangti ke, sangti pen cement labangso kemiksi aphan nanglitum teng ma tengtelo? Teng, tengte lapusi. Andas pen. Andas pen cement mati. Andas pensi pilo di. Ke cement pi-o nangne pu ke, komat abang lo nangpi pu ke? Thikadar abangsi pu mati. Thikadar abangsi pu. কি লাগিছে আপোনাক? Retaining wall বনোৱাটো ইমান ভাল হোৱা নাই। ইয়াত বালি মছলা যেনেকৈ দিবলগীয়া হৈছিল, দিয়া হোৱা নাই। চিমেণ্টৰ টেম্পাৰো কম আছে, চিমেণ্টো কম পৰিছে। আৰু এইটো লাষ্টিং নহ'ব, এনেকৈ বৰষুণতে গুচি যাব বস্তুবিলাক। সেইটো কাৰণে অলপ ভালকৈ কাম কৰিব দিলে ভাল আছিল ইহঁতক। তলত মেটেল দিয়া নাই আৰু চিমেণ্ট মছলা ভৰোৱা নাই ভালকৈ। সেইটো কাৰণে বেয়া লাগিছে, কামটো ভাল হোৱা নাই কাৰণে মই। জাগাৰ নামটো কি আছিলে ইয়াতে? হামৰেণ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, এইটো এক্সচেঞ্জ অফিচৰ ফ্ৰণ্ট চাইড। হয় না? এমপ্লয়মেণ্ট এক্সচেঞ্জ অফিচৰ ফ্ৰণ্ট চাইডত। কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নামটো জানে নেকি? কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নামটো নাজানো। ক'ব গ'লেতো এইটো আমাৰতো কামটো চইচেবল হোৱা নাই। বস্তুটো এতিয়া বালি পাৰ্চেণ্টেজ কিমান আছিলে আৰু চিমেণ্টৰ পাৰ্চেণ্টেজ কিমান দিব লাগিব আৰু লগত তলত বেড ঢালাই দিছেনে নাই আৰু ওপৰত ৰিটায়াৰিং ৱালটো বনাইছে হয়, কিন্তু চিমেণ্টৰ পৰিমাণটো বহুত কম আমি দেখাত। কিন্তু এনেকুৱা হ'লে কিমান বছৰ যাব? আৰু বেছি দিনটো নাযায় এনেকুৱা হ'লে। বৰ্তমানতো আমাৰতো এমপ্লয়মেণ্ট এক্সচেঞ্জৰ ফ্ৰণ্ট চাইডৰ হয়, আমাৰ একদম legal DC front, DC অফিচৰ কাষৰে হয়। কিন্তু এনেকুৱা দুই নম্বৰী কাম হ'লেতো নহ'ব না। বচোন, মই দুই নম্বৰী ক'ব যোৱা নাই। ইমানেই অনুৰোধ, যিখিনি কাম আছে, টোটেলি ভালদৰে কৰিব লাগে, ভালদৰে ছাকচেছ হ'ব লাগে, এইটোৱে আৰু। Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC constituency keparlo Umlapher Auditorium Hall along Chinthong Sports Association pethirpon tanglo. Labangso kepathirpon amei along Samson Rongphar pen mei chepahemphuponsi puthot West KASA akonchunbang Sanjay Kro, Winchester Ingti lapen Chesong Terang atum chetongdunsi pini pen Chinthong ahavar tame khela dula anat aphrang kengkam kachejorji aphansi kangthim amei Chinthong Sports Association pethirponlo. Labangso kepathir along MLA Rupsing Teron lapen local MAC Avijit Kro tame chetongdunsi alir acham pen chenglok bidi sore jakong horang pidunlo. Lapen lason thakthaksi local MAC Avijit Kro pen tame jasemet kepathu anat kerungponji aphan tame aning kethe alam thanpon. Lasonsi labangso Chinthong Sports Association non kepathirpon lake meiphu Bijoy Bey lapen konchunbang Borkiri Senar atum lapen bangpho office bearers lapen members atum aphan pethirponlo. Pini nelitum West KASA ate West Karbi Anglong District Sports Association ahin pen pini dak Chinthong ahavar kevang ke West Karbi Anglong angkang along substation keseng pon-i aphrang pen nelitum ha arpu nangpek. Seta nelitum Chinthong havar along la substation abang seng pon-edet lang aphrang. Si pini abang ke nelitum full fledged dak Chinthong ahavar Umlangpher along vangsi pini full fledged la West Chinthong Sports Station as committee abang seng ponlo. Lasi alanglitum ta mo non kevangji la West Khasa calendar along ateng alanglitum ta kopisi nelitum aron nelitum nangpi ma laso ateng alanglitum ta nangmanindun nangpo. Alanglitum ta inter sub punoi, inter club punoi, la school under 13 punoi, under 14, 17, nelitum kopisi instruction kipi ma district pen hala ta alanglitum halahai nangfollow dun pen akam latum ta choklem nangpo, je district sports substation senglo pura udojoi chokche dei, alanglitum activities do nai. Lasi melo alanglitum Chinthong havar along ta sports activities abang do nangpo, aru dak karjulong ateng ke sports activity osomar do. Lasi in future alanglitum ahin pen ta la Chinthong Sports Station pen ta mesen anong nangvanpo pusi mathalo nelitum. Lasi laso aputhak si pini dak nelitum full fledged nangkaseng pon chikeba. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen Ha Inglong ahavar mate Khanari Rengma arong chelengthor atovar nonpu pini anta selam ponpelang. Inglong ahavar kedam kevang aphan kenangsot nai ke kacheleng atovar henlo. Labangso atovar mesen pen kaselam piji aphan kedamtang 2021 aningkan Phaikuni achiklo niphai 27 NGADA Rengma Festival Phangcherop Karenga arong along nithom apharman Rengma Rong Aje kepaman ahutsi Karbi Anglong arat akhei lapen dhorom alam avepin pen kaiketa ning keme keduk keboi keso kesung ahut lapen kejoike ahut anta karjap pidunthip lapen kangtuinei lapen aman apeng kethenei kedunei Ser Anghoi kangni KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang mei athengno halaso arni lamchak ponlo. Bonta pini arni anta mesen lengthor atovar tangponpelang. Inghan langbun ajosi arnivang ta rat atum cheleng nangbomlang. Lasi laso kesung pen kepajok serakji aphan hadak kedo Rengma arta kedo kesar atum tovar mesen pen nangselam pivek tha pu kachiningri alamthe piponthu. Koilamati pen Birta Live apherangke Joysing Teron report. আৰু চলি আহি এতিয়া আৰু অলপ ৰাস্তা মুকলি হোৱাৰ পৰা আৰু এতিয়া যি আমি আঠটা বস্তিয়ে লগ কৰি ইয়াতে আমি গাদা জাগাত আমি এটা চিন কৰা আমি হৈছে। এইটো হ'ল আমাৰ চব মানুহ একেলগে, আঠটা বস্তি মানুহ একেলগে কৰি ইয়াতে সেই গাদা আমি চলি আহিছে। 1987 চনৰ আমি এতিয়াহে আৰম্ভ কৰি আছে। আৰু আমি ৰাস্তা অসুবিধা, এইটো কাৰণে ৰাস্তাৰ কাৰণে আমি একো কৰিবলৈ আমি ভাল পোৱা নাই। এইটো কাৰণে আমি গভৰ্ণমেণ্ট পৰা আমি কৈ আছে, চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট বহু আমাৰ সহায় কৰে আৰু কাৰ্বি আংলঙত যিমান মুখীয়াবিলাক, যিমান CEM, EM, তেওঁলোকৰ আমাৰ কাৰণে সুবিধা কৰি দিয়া আহিছে। হ'লেও আজি ততো আমি একো কামটো আগবাঢ়িবলৈ যাবলৈ হোৱা নাই। এইটো কাৰণে মই এইটোৱে চিন্তা কৰি আছে। আৰু আমাৰ আজি Ingdeng 11 Golaghat Karbi Fresher Meet ketalon pon. Bangso katalon pon adim lake Amateur Theatre Hall alongsi biponlo. Laso along kachetongdun penang an manpeng kethe kiding atum chetongdun pen ardi pidun ringti. Laso asai kepatir pipon lake Golaghat Karbi Students Association amaiphu Longkiri Teron lapen konchungbang Sarbinong Ingti atumsi patir piponlo. Tangte non lang-ik sinang. News Desk Report, Birta Live. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.